Anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi dleh kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ dŏ čang rơmang laih dơ̆ng kơ tơlơi blơ̆ng bơngơ̆t amăng tơlơi hơdip. Anŭn mĕt wa, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră. Lu mơnuih dŏ čang rơmang mơ̆n, lu mơnuih mơ̆n kơ tơlơi ƀu kiăng mă ôh. Lĕ kiăng kơ hmâo. Pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n ñu ñi kơ ană ƀôn sang ta. Không làm mà đòi có ăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Bruă kơđi čar hmâo pha ră mơ̆n. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang Dega ta, dŏ pă anih ta ƀă lŏn ala. Hmư̆ lĕ khua Mi tổng thống Donald Trump mơ̆ng blah Trung Quốc lĕ ta hmâo tơlơi dih yơh. Laih anŭn yơh ană ƀôn sang, anŭn kơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ ană ƀôn sang ta pơhiăp, lĕ ană plơi pla tơpă čang. Anŭn ta abih bang bruă Trung Quốc kơ bruă Trung Quốc kơ, Yuan kơ bruă Yuan kơ, ta bruă ta. Ƀu hmâo pô lĕ ôh, pô anŭn pô sang ngŏ huă, sang yŭ trơi, ƀu yŭ ôh yơh ană ƀôn sang. Pô ƀai huă pô anŭn ñu trơi. Hơnai rĭm čar, čar ƀai ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai, ñu pơkơdơ̆ng kơ ñu pô, tơgŭ mă ñu pô. Tui lŏn čar Dega ta anai, ƀu ta dŏ ngă hlŭn Yuan laih. Yua mơ̆ Mi ñu nao pơkra čar Trung Quốc dih. Pơ čar ta tlaih yua hmâo. Kiăng ñu kra čar Trung Quốc kiăng djai. Yuan kơpĭ pĕt ƀôn sang Dega ta ƀu. Yua anŭn hiư̆m pă ta pơmĭn hơdră kiăng hăng tơlơi gêh găl. Yua mơ̆ng thŭn anai kơñăm mă bruă kơ lŏn čar, kơ mă bruă hăng tơlơi gêh găl lŏn čar mơnuih. Tơdah mơ̆ng thŭn blan anai lĕ, ta ƀu tơgŭ ôh, ta ƀu pơhiăp ôh, ta ƀu pơ̆k ôh. Tơlơi anŭn lĕ arăng ƀu hmâo tơlơi dưi kơ ta tah mơ̆ng anai pơ anăp. Yua hơdră anai lĕ arăng brơi tơlơi găl ƀơi anăp ta pô laih. Tơlơi dưi ƀơi kơdŭng ao ta laih. Samơ̆ ƀơi kơdŭng ao ta tơlơi găl ta pô ta ƀu suă ôh. Tơlơi găl ta ƀu hiăp ôh. Hiư̆m pă? Anai ñu thâo mơ̆, arăng pơkra brơi. Yua hơdră tar ƀar lŏn ala lĕ arăng mă bruă hơdră tơlơi gêh găl. Lŏn čar ƀai hmâo kơnăp, lŏn čar anŭn ñu kâo čŏk hia. Lŏn čar ƀai hmâo tơlơi rŭng răng čar anŭn arăng pơkra. Samơ̆ ană ƀôn sang Dega ta anăm ngă ƀu kiăng ngă ta lui bĕ. Kiăng yơh. Mi ƀuh Prăng thâo yơh. Ơ yơh ană ƀôn sang. Ƀing ih anăm čruk čơnăn. Bruă arăng thâo, arăng thâo, bruă arăng ƀuh, arăng ƀuh. Samơ̆ arăng ƀuh blan năm dih, ñu blan năm dih. Blan anai, blan anai, hrơi anai, hrơi anai yơh. Ƀu djơ̆ arăng mă blan đưm arăng pơkra hrơi anai, ƀu djơ̆ ôh yơh ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ arăng mă mơ̆ng rơnŭk Phrô dih arăng pơkra rơnŭk ta anai hmâo. Rơnŭk Phrô dih ñu pơčưh tŭp anŭn yơh arăng pơkra anai yơh. Arăng thâo lĕ ană ƀôn sang tŭm anai ñu djai. Yua kơ lŏn čar. Rơnŭk dih ơi yă ta đưm dŏ khăp lŏn čar. Pơ rơnŭk ta anai dơ̆ng ta dŏ khăp lŏn čar mơ̆. Anŭn yơh hơdră kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế arăng pơkra. Rơnŭk đưm đă ơi yă ta ƀu kiăng mơ̆ kơ Yuan. Sa rơnŭk ta anai ih dŏ kiăng kơ Yuan. Mi kăn kơ dưi kra, pô phat kơđi kăn dưi tlaih lơi. Anŭn hơnai arăng tui tơña, rơgơ̆t arăng dưm thông tin báo chí thế giới. Tăp năng arăng dưm ñu yâo, báo chí không nhìn thấy. Arăng tui sem lăng ană ƀôn sang, ứng xử tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hăng Yuan. Ta dŏ hơdip klin mơ̆ng Yuan hă, dŏ khăp Yuan, yua hơget arăng tui Yuan anăn. Yua hơget arăng nao kơ tơlơi nhân quyền, yua hơget arăng nao kơ tơlơi tôn giáo ră anai. Anŭn anai brơi ană ƀôn sang Dega plơi pla ta thâo kơ hơdră kơ tơlơi anai mĕt wa. Ta anăm čruk čơnăn ôh. Ta anăm mĭn hơčâo Mi, ƀing dŏ pơ Mi ngă bruă tơlơi dih ñu ur brơi lŏn čar Dega ta kiăng mơ̆. Tơlơi pơ Mi dih ta kơ mơi pô, kơnơ̆ng mơi găl hrơi mơi pơdah đĭ rup, pơit anăn, pơit hră pơar, rơkâo arăng tlaih kơđi. Samơ̆ mơi pơit lu tơ mơ̆ mơi pơit pơ Mi dih. Ayŏng adơi plơi pla ur krao lu tơ mơ̆ pơ Mi. Pha samơ̆ anih Việt Nam ƀing Yuan dŏ hăng Yuan ƀu kiăng đuaĭ ôh hăng Yuan hiư̆m pă. Ñu dưi mơ̆? Ñu dưi ôh. Tơdah mơ̆ ih wơr ngiao, ih pơkah brơi lĕ jing anŭn ƀu hmâo pha rai lĕ, Yuan yua phân biệt chủng tộc, chia rẽ, khối đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta pô ƀu kiăng Yuan, thâo yơh arăng pơkra brơi. Tơpă kơ pơmôtô biă ană ƀôn sang Dega thâo pơmôtô 21. Hơpuh plơi mơ̆. Samơ̆ hơpuh plơi ană ƀôn sang iâu gah ană ƀuh soh sang anŭn lĕ. Ƀu hmâo prơjŭ ôh. Samơ̆ sang ring gah kiăng ană pơkah pơ sang anŭn ñu dưi mơ̆? Ƀu dưi ôh. Hmư̆ hiam, mơ̆ rơngiao anai ôh sang ană ƀu hiam, sang ƀu hiam, sang ƀu kiăng dŏ ană ƀuh sang dŏ. Samơ̆ pô ring gah anŭn tơña brơi sang yua hơget lĕ. Ƀing arăng tơña lĕ sang ƀu hiam. Ñu lĕ hmâo ôh mơi hơdip hiam. Mơi hơdip lĕ arăng pơkah arăng pơčŭt mơi kơ. Quốc tế kăn dưi tlaih mơ̆. Mơnuih iâu gah kăn dưi Lĕ pơ anai. Anŭn yơh, tơlơi phŭn tơlơi dưi anai tơbiă ƀôn sang. Tơlơi phŭn tơlơi dưi tơbiă ƀôn sang pơkơdơ̆ng. Ƀu kiăng hơdip phung Yuan dơ̆ng tah, sui thun laih. Ƀu yơh lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn. Tơlơi anŭn yơh. Tăp ñe ƀu dua, màn hình ñu kơdah čô. Yua anŭn arăng thâo mă bruă tlah kơđi. Yua hơget ñu djai mơnuih. Yua hơget ană ƀôn sang đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Ƀơi anŭn arăng mă. Rơnŭk thun 2000, thun 75 pha mơ̆ arăng mă bruă. Rơnŭk Phrô đưm đă rơhlâo anai pha mơ̆ arăng mă bruă. Rơnŭk thun 2001 pha mơ̆ arăng mă bruă. Rơnŭk thun 2025 anai, thun 2023 anai pha mơ̆ arăng mă bruă anai yơh. Arăng ƀuh. Tơgưl, gưl Yuan yơh tơkhŭk ñu. Yua kơ lĕ, yua tơ rĭm rơnŭk ñu pha ra rơnŭk anai tơ anai ñu, tơ rơnŭk kâo tơ anai, kâo ƀuh. Kâo ƀu kiăng hơdip mơ̆ng Yuan. Samơ̆ rơnŭk anai kâo lĕ ñu kiăng hơdip mơ̆ng Yuan tơ mơ̆ tui anŭn. Arăng ƀu kah Yuan anŭn tơlơi kơđi čar, ƀu hmâo mơ̆n tơlơi arăng mĭn ôh Yuan ƀôn sang. Anăm mĭn lĕ bruă ta mơ̆ng thun 2001 kiăng yơh, Mi pơkra pơ ta mơ̆n. Anăm lĕ lu ôh mĭt wa. Tơlơi kiăng lĕ kơ ta pô ră anai. Tơ ih păng kơ Mi, Mi hmâo krư̆ ta ôh. Tơ ih păng kơ Prăng, Prăng hmâo mă lŏn ta ôh. Prăng ñu mơak, Mi ñu kơjăp laih. Teh đĭ ñu, sang tơ̆ng, sang hlâo ñu prăk đôla ñu ƀơ̆ng. Pơ ta hă, hră ñu pơ̆n krô kăn hmâo, hlăp lŏm krô kăn hmâo lĕ. Samơ̆ lĕ kơnang kơ Mi. Mi ñu hmâo mơ̆ng kơnang kơnang ôh, tơdah ta ôh hmâo tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi rŭng anai lĕ biă ană ƀôn sang Dêga ta pô. Mơi ƀu kiăng ih ur krao ôh, mơi ƀu kiăng ih nao pơrơjuh să ôh. Mơi kiăng abih bang ană ƀôn sang Dêga ta brơi thâo pơkơdơ̆ng đĭ. Hiư̆m pă pơkơdơ̆ng, pơkơdơ̆ng. Phŏng đĭ tơlơi soh tơ ñu. Hmâo rup, pơit rup, hmâo anăn, pơit anăn, hmâo video, pơit video. Anŭn kah ñu ƀuh kơ tơlơi lŏn ala. Grăp rơmô. Yua dah ih dŏ lŏn ala tơngan ih ƀu dưi ngă sa mơta tơkơt ôh. Kơnơ̆ng ih brơi anăn, brơi rup ñu. Laih hră pơar kơ ñu ngă sat ih. Lŏn anŭn arăng thâo mơkra. Yua dah rơnŭk anai lĕ ƀu djơ̆ tơ rơnŭk tơlơi gŏ lŏn ala đưm đă hlâo tơ ôh. Rơnŭk anai lĕ arăng ngă tơ mă bruă kơ hră pơar. Yua anŭn anai Yuan hơnai lĕ ñu rŭng. Ñu ƀu brơi ôh ană ƀôn sang Dêga ta lĕ lăng amăng trang mạng xã hội. Hơnai ñu trang mạng. Tơlơi plŏm đor ñu. Lăng mạng tơ ñu đôč, mạng Việt Nam Hồ Chí Minh ñu anŭn ñu lăng. Ƀing ñu dưi ñu lăng, ană ƀôn sang dưi lăng ôh. Ană ƀôn sang lăng ƀu thâo djă ôh ñu lĕ. Samơ̆ ană ƀôn sang lăng ƀuh tơlơi soh tơ ñu. Arăng mơdah, tơ kơ mơi mơdah anai. Mơi ƀuh tơ mơi, mơi mơdah anŭn. Mơi ƀuh rup, hmâo rup, mơi mơdah đĭ rup, hmâo anăn, mơi mơdah anăn, hmâo pô, mơdah pô, abih bang bruă. Anŭn mơi mă bruă anai. Tơl lăm hrơi anai mơ̆n, hrơi tơjuh anai. Ană ƀôn sang Dêga ta kơ anih Krông Pa. Hiư̆m pă. Rơdêh kơ tơl rơ̆ tăng ñu nao pơkiăng rŏk mĭt wa. Samơ̆ găn mă hĭ phak prăk, kiăng phak prăk. Pô pơkiăng rŏk kơ tŭ yua. Pha rơ̆ng mơ̆n mơ̆n hă. Ih ƀuh samơ̆ thâo rơdêh tơm pô. Lĕ anai, mĭt wa ih ƀôn sang ta rơngot mă. Anŭn tơlơi anai tŭm klŏm mơi tăm tăn rĭm čô ană ƀôn sang Dêga ta. Hlơi thâo pơhiăp, pơhiăp đĭ. Hlơi thâo hră, mơdah đĭ tơlơi hră. Hlơi thâo ur, brơi ur đĭ kơ tơlơi Yuan ngă sat. Anŭn kah ană čar kơmar ta či hmâo tơlơi rơngai. Kiăng tri kual hơjăn. Khă dah Yuan ñu dŏ lu hăng ta mơ̆n, samơ̆ ta ƀu kiăng kơ ñu kăn pĭt nao lơi. Yua rơnŭk anai lĕ arăng dŏ mă bruă tơlơi keh kal tơpăn mơnuih. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă tơlơi xâm lược xâm lăng tui rơnŭk đưm tơ ôh. Rơnŭk đưm dih ñu pha ria. Čar ƀơi kơtang. Čar ƀơi hmâo phao lu. Čar ƀơi mơnuih lu, ñu gŏ čar anŭn yơh. Samơ̆ rơnŭk anai ƀu djơ̆ sĭt anŭn ôh. Amăng tuyên ngôn ñu hmâo čih, lĕ abih bang, ƀu djơ̆ čih ră sa čô čar Mi, ƀu djơ̆ čih sa čô Việt Nam, ƀu djơ̆ čih sang Prăng, čih tar ƀar. Anŭn tơlơi tar ƀar brơi kơ thâo, hiư̆m pă tuyên ngôn anŭn, tất cả mọi người giàu sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ đối với đảng Đêga ta lĕ, ƀôn sang Đêga ta lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam đáp ứng mơ̆ng ta. Ñu brơi hmâo tơlơi hơdip ôh. Ngă hma, mă hma ih mơ̆n, đĭ dêh, mă dêh ih mơ̆n. Laih dơ̆ng đaŏ, ñu tŭ juă tơlơi đaŏ mơ̆n, kiă kriê, čăm biêng, tăp năng lăp djai sang krư̆ mơnă dih. Yua kơ đaŏ. Tăp năng lĕ čong glê, ngă hma kơ phu pô. Nao krư̆ yua kơ ngă hma. Pơdah ƀu ngă hma lĕ kơ alah. Ih ƀuh. Pơdŏ sang, ƀu hmâo prăk hiư̆m pă, yua tlĕ, lĕ kơ tlĕ, krư̆ yua kơ tlĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ mơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih anai mơi đung, brơi săp tơlơi yit lĕ, brơi ană ƀôn sang pơñen lĕ abih bang. Hơdră kơ tơlơi mơi pơhiăp, yua lĕ. Mơi xuyên tạc mơ̆ hă. Mơi pơđĭ mơ̆ mơ̆ hă. Mơi ƀuh tơƀai, mơi bruă lui tơ anŭn, ƀôn sang. Mơi ƀu hmâo xuyên tạc kơ Yuan ôh. Yua anŭn mơi dŏ kuah tlam, kuah tlam, ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, hiăp mơthưr lĕ anai. Mơi ƀu kiăng ôh kơ Yuan. Tơdah ñu kiăng mơi ƀu djơ̆ hil ôh kơ ƀing mơnuih, mơi hil kơ bruă ñu ngă. Tơ ƀing Yuan ñu ƀơi, Yuan ñu đấu tranh ñu tui ta mơ̆, Yuan ñu đấu tranh kiăng rŭ hĭ klang Hồ Chí Minh ñu Yuan. Ih ƀuh yơh, ñu kơ đảng ñu anai. Ñu kơ rup Hồ Chí Minh anai. Pơ ñu ƀu ñu kơ ôh Tô Lâm anai yơh, ñu ƀu ñu ôh Phạm Minh Chính, ñu ƀu ñu ôh Nguyễn Phú Trọng hlâo dŏ hơdip hlâo anai. Ih ƀuh, yua kơ ñu ñu kơ anŭn, tơlơi ñu lĕ kiăng plih khua ñu đôč, plih dăng tơ ñu. Ta hmâo khua, ta kiăng plih khua mơ̆, mơ̆. Ta lŏn ala hmâo đăp anai, pơtao ta pô hlâo hmâo laih. Anŭn mơ̆ ƀă. Ta mơ̆ng đưm ta hmâo pơtao laih. Pơtao ia, pơtao apui ta hmâo. Pơ pơtao lŏn čar, ƀôn sang Đêga, ta pô, ta hmâo pơtao ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng anai mơ̆n. Anŭn kâo kơkuh bơni abih bang met wa, hlŏm jing mông, yua ră anai lĕ mơ̆n pơčah mă hmâo 10 mơnit. Hăng ană ƀôn sang Đêga ta, kiăng ră ruai brơi, ană ƀôn sang ta sem lăng, abih bang bruă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng djai brơi kơ ta, tơdah ta ƀu hiăp, met wa. Anŭn rơkâo ih hmư̆ kơ mơi pơhiăp, rơkâo ôh tơm nŭm ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ, đa djơ̆, rơkâo ih kah pha lŏm mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free, thâo kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng.